السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لروحي لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصمد البالمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النيات وكل نية صالحة. إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurulillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajlis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-musannif rahimahullah, halaman 74. Maka apabila kuning matahari, yakni hampir masuk matahari, maka hendaklah engkau kembali ke masjid dahulu daripada masuk matahari, sebelum matahari tenggelam. Nah, ini waktu maghrib. Jadi sebelum azan, mungkin 15 menit sebelum azan, maka dianjurkan kita kembali ke masjid Jasidin sebelum daripada masuk matahari. Maksudnya adalah sebelum sampai waktu maghrib. Serta masyghul engkau atau sibuk engkau dengan mengucap tasbih dan istighfar. Nah, jadi disuruh sidin dalam keadaan mengucapkan tasbih subhanallah, memperbanyak subhanallah, dan kemudian memperbanyak istighfar. Nah, ini anjuran daripada ulama supaya
masuk waktu malam itu dalam keadaan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena kita meminta ampun kepada Allah. Karena kelebihan atau fadilat waktu ini sama seperti kelebihan waktu yang kemudian daripada subuh. Jadi habis asar ini sama lawan habis subuh. Keutamaannya itulah hingga terbit matahari. Jadi subuh sampai isyraq itu sama waktunya lawan habis asar sampai tenggelam matahari. Karena firman Allah Subhanahu wa taala, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurubi yang artinya ucap olehmu atau bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu. Maha suci Allah Ta'ala nang mahilangakan siang kemudian menjadikan inya sebagai malam. Itu adalah perbuatan Allah yang maha sempurna. Jadi kita bertasbih itu karena melihat kesempurnaan Allah. Ia tidak memiliki kekurangan sedikit pun. Itu adalah Allah yang membolak-balikkan hati. Kemudian Allah menjadikan setiap harinya ada malam, ada siang. 24 jam. Lalu puji-pujian kita kepada Allah lantaran kita melihat kesempurnaan Allah itu. Dahulu daripada terbit matahari dan dahulu daripada masuk matahari. Makanya kita ada kalaulah di dalam Wirdul Latif disuruh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bacaan itu dibaca nang subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Nah itu bacaan. Ada juga sebutannya subhanallahil azim wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi sama aja wa zinata arsy wa midada kalimati. Disuruh kita membaca 3 kali oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita mengamalkan Wirdul Latif habis subuh kemudian habis asar, maka kita sudah ta'amalakan ayat Al-Qur'an yang disebut wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla al-ghurub. Ada salah seorang istri daripada Rasulullah. Beliau itu bertasbih subhanallah itu memakai batu. Jadi dikumpulkan batu, ada yang meriwayatkan biji kurma. Lagi dahulu tuh belum lagi tasbih itu dirait lawan benang. Nah lalu dikumpulkan batu. Nah lalu dihitung subhanallah subhanallah subhanallah. Mulai sesudah sholat subuh. Jadi amaliyahnya sesudah sholat subuh beliau membaca itu setiap hari itulah. Lalu sampai nang kayak gunungan halus ya kita, batunya tuh banyak, ribuan itulah berarti. Nah lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau keluar. Maksudnya ada pekerjaan mungkin, ada dakwah dan lain sebagainya. Lalu beliau datang melihat istrinya, melihat bini ini masih aja lagi subhanallah subhanallah banyaknya ujar Nabi. Nah lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan hendaklah ujar Nabi, aku beri engkau bacaan, yang bacaan ini apabila engkau baca 3 kali menyamai yang engkau baca mulai subuh tadi nang kayak gunung nih nah.
kayak gunung halus anunya batunya. Lalu dilajari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nang tadi subhanallah wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Namun ikam baca nang itu aja Nabi kawai ikam menggawi nang lain pulang. Ya kan binian nilah kada perlu nang banyak benar itulah. Adanya pulang gawian nang lain memasak macam-macam itulah gawian nang lain kawat gawi. Nah lalu itu di hadis itu di apa ngarannya bacaan itu dibuat oleh Imam Abdullah Al-Haddad radhiyallahu rahimahullah di dalam Wirdul Latif Sidir. Jadi beliau menulis satu wiritan yang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semuanya. Nah lalu dibuat salah satunya itu. Jadi tinggal lagi kita aja mengamalkan Wirdul Latif itu. Dah naik kita kawata amalakan lah. Namun kita nang mengumpulkannya rasa ngalih rasanya baik ulama aja lah, ulama nang mengumpulkan. Nah kita tinggal membaca aja lagi. Nah, tinggal mengamalkan aja. Tu wirid. Dan guru-guru kita rancak ulun memadahkanlah guru-guru kita semuanya menyatakan bahwa Wirdul Latif itu bisa mengikat nafsu seseorang. Jadi nafsu itu bisa diikatnya, kemudian ia menjadi guru, menjadi murabbi, menjadi pembimbing bagi orang yang mempunyai nafsu yang kuat, yang tinggi, hingga akhirnya ia mendapat keridhaan Allah, yaitu wasil kepada Allah kayak itu. Jadinya bisa menempati guru, murabbi, mursyid. Nya dua macam banglah bisa menempati itu. Pertama itu tadi wirid tadi, yaitu Wirdul Latif tadi. Nang kedua memperbanyak baca sholawat. Ini sepakat sudah ulama itulah. Nah jadi tinggal lagi kita mengamaliakannya. Dan baca olehmu dahulu daripada masuk matahari itu. Nah sebelum pengarannya sebelum waktu maghrib. Nah ini amaliyah yang bagus di sini. Baca napa itu surah wasyamsi waduhaha. Nah itu bagus baca sebelum waktu azan maghrib nila. Ini paling kadang nila 15 atau 20 menit berdahulu kita duduk napa sebelum azan. Nang kawam baca inilah. Dan walaili idza yaghsha. Walaili idza yaghsha. Dan kul a'udzu birabbil falaq. Dan kul a'udzu birabbin nas. Ini kalau mengamalkan Wirdul Latif ini terbaca juga nih 3 kali. Ini supaya apa? Supaya kita itu kada diganggu oleh jin lah. Kemudian lagi napa ngarannya tukang-tukang sihir itulah. Nah kita berlindung kepada Allah dengan cara membaca 2 surah ini, Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Biasanya tukang-tukang sihir itu melepaskan sihirnya ketika matahari kuning. Jadi sebelum maghrib. Itu banyak tuh gawian-gawian tukang sihir kayak itu nah lalu kita berlindung kepada Allah. Makanya bahari orang bahari pangala bila kakanakan. Nah itu sebelum napa ngarannya sebelum waktu maghrib itu disuruh napa naik ke rumah. Jadi kakanakan ini disuruh naik ke rumah. Dan sesudah maghrib jangan sampai ada di luar. Kalau lagi bahari itulah bisa dipataknya, dipatak hantu ya orang bahari, nya hilang bilanya dapat leher awak tulah.
Dan hendaklah masuk matahari itu padahal engkau senantiasa dalam mengucap istighfar. Banyak tuntung ini lalu memperbanyak istighfar kepada Allah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Memperbanyak meminta ampun karena mungkin waktu siang kita banyak tagawi hal-hal nang kada baik. Nah lalu kita meminta ampun kepada Allah pada waktu sorenya. Maka Jasidin apabila engkau dengar akan bang maghrib, bang kalau itulah, maka jawab olehmu akan dia. Karena sudah siap kita, lalu apabila orang azan maka kita disuruh menjawab. Nah kemudian baca olehmu. Nang ini doa apa? Doa azan ketika waktu maghrib dan subuh. Ya maghrib lah. Kalau sembahyang nang biasa, nang lain pada maghrib, maka doanya yang biasa itu nah Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah itu. Nah kalau ini tak khusus sedikit lah. Allahumma inni as'aluka inda iqbali laylika wa idbari naharika wa huduri salatika wa aswati du'aika an tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'athul maqamal mahmud alladhi wa'adtah ya arhamar rahimin. Artinya ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepadamu ketika datangnya waktu malam. Ketika datangnya waktu malam engkau. Dan apa itu? Idbari naharika, berlalu atau hilangnya waktu siang engkau. Pas inilah waktu maghrib telah, waktu malam datang, kemudian siang berlalu. Wa huduri salatika, dan hadirnya waktu salat engkau, waktu salat maghrib inilah. Wa aswati du'aika, dan suara panggilan engkau. An tu'tiya Muhammadanil wasilata wal fadilah, bahwasanya engkau berikan ya Allah akan apa? Kekasih engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam al wasilah, perantara, wal fadilah, dan keutamaan, wasyarafa, dan kemuliaan, wad darajata, dan apa? Derajat, al aliyah, yang tinggi, ar rafi'ah, sama aja telah. Wab'athul maqamal mahmud alladhi wa'adta, dan engkau bangkitkan akan dia Nabi kita itu mempunyai maqam yang terpuji yang telah engkau janjikan. Ya arhamar rahimin, wahai Allah yang maha kasih sayang. Setelah itu kata beliau, maka sunnah engkau sembahyang 2 rakaat dahulu daripada sembahyang fardu maghrib. Nah inilah napa sembahyang qobliyah maghrib. Jadi imbah itu sembahyang aja. Ini ada nang digawe, ada nang kada nih lah. Di sini digawe lah qobliyah maghrib guru. Alhamdulillah qobliyah maghrib. Wadahulun kin alhamdulillah menggawi juga di masjid tu lah. Nah, qobliyah maghribnya ada juga nang kada menggawi lah. Yang kada menggawi kada dapat pahalanya mintu. Jadi ini dahulu daripada sembahyang fardu maghrib, sebelum maghrib kita. Nah ini qobliyah maghrib ngarannya. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Al-Fatihah. Di rakaat pertama sesudah membaca Al-Fatihah, pak ayatnya qul ya ayyuhal kafirun. Nah, ini langganan kita juga lah. Yang paling nyaman inilah.
Dan kemudian daripada Al-Fatihah pada rakaat yang kedua yaitu Qul huwallahu ahad. Dua qul lah. Qul ya ayyuhal kafirun lawan Qul huwallahu ahad. Kemudian maka engkau sembahyang fardu maghrib. Kemudian daripada menjawab iqamah. Kemudian di sini setelah daripada menjawab qomat di situ. Imbahnya hanya sembahyang fardu maghrib berjamaah lah. Nah, ini berjamaah ini penting lah. Berjamaah ini penting. Kalau di dalam mazhab kita Syafi'i yang masyhur itu sembahyang berjamaah itu hukumnya fardu kifayah. Kalau di dalam mazhab yang lain menurun kada khilaf lah anu Imam Ahmad bin Hambal nilah Hambali itu hukumnya wajib lawan buhannya. Makanya itulah di Makkah itu ujar habar itulah apabila orang batu tukar azan orang diusirnya toh. Diusirnya pembeli itu diusirnya. Ruh jauh aja suluhnya berjauh. Karenanya wajib lawan inya. Kenapa garang jadi pandangan beliau itu wajib? Karena kan dua riwayat. Ada dua riwayat. Yang pertama ada satu riwayat ada seorang sahabat Nabi ngarannya Abdullah bin Umi Maktum. Abdullah bin Umi Maktum ini beliau itu buta, jadi kada melihat. Nah, lalu datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah datang kepada Rasulullah lalu minta uzur. Jaka bahasa kitanya itu meminta uzur. Ya Rasulullah, ulun ni buta. Sementara nang membimbing ulun nang ngarannya bas nang menuntun ulun ni mahanu kadada. Dan pian tahu ya Rasulullah di Madinah ni banyak serigala. Ada serigala, ada ular itulah. Maka ular di padang pasir, ular nang derik gitu. Nya itu bilanya melihat manusia menghantam, menyasah. Kada kayak ular kita sini nah kayak ini aja, muka ada terjajak hanya di patoknya. Kalau di sana tuh nang derik itu, nang buntutnya nang. Kalau pianap ular padang pasir, berbahaya benar. Kalau jengking dan lainnya ya Rasulullah, bolehlah ulun ni kada sembahyang berjamaah di masjid. Itulah minta uzur. Orangnya buta, sudah melihat. Nah, lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Ummi Maktum, ibnu Ummi Maktum, mendengarlah ikam azan. Mendengarlah azan. Inggih ya Rasulullah, bala inggih. Mendengarlah ya Rasulullah azan. Datanglah ke masjid, ujar Nabi, walaupun engkau dalam keadaan merangkak. Suruhan Nabi. Walaupun jaka bahasa kitanya bating kaung, Abdullah, datangi masjid karena ikam mendengar bunyi azan. Berapa banyak dosa kita ni lah. Umumnya kita nang melihat riwayat ini nah. Ini orangnya buta, kalau ada bisi penuntun, mahano, di jalan berbahaya. Kita ni kan ada berbahaya di jalan. Ada laswah melihat napa anjing gila misalnya nang mahauk-hauk kita tulah hendak ke masjid kadeda. Iya tuh disuruh Nabi beting kaung ke masjid. Itu berarti itulah napa ya. Nah ini pang jadi nang napa ngarannya Imam Ahmad bin Hambal nih. Riwayat yang kedua
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pernah jaka kita tuh maancang-ancang di dalam hati ini lah. Wahai sahabat ya Nabi, aku ini ada pangrencana, itulah rencana. Aku ini ada rencana. Ada salah seorang ikam yang aku suruh jadi imam. Lalu aku ini meronda rumah-rumah ikam. Ya, mun ada ujar Nabi di dalam rumah laki-laki kemudian bakal balik kada sembahyang ke masjid berjamaah, hendak kucucul rumahnya ya Nabi. Artinya apa ya? Artinya rumah kita apabila ada laki-laki kemudian balik berakal kada ke masjid, kada berjamaah, rumah itu adalah rumah yang dibenci oleh Rasulullah. Karena hendak dicucul Nabi, biar kita sugih bisi mobil 4-5 buah di dalam rumah, tapi Rasulullah kada ketuju. Gasan apa rumah kita? Bertingkat kah? Amas kah rumahnya? Apalagi kada amas juga. Rasulullah kada senang, kada ketuju lawan rumah kita. Karena ada di situ napa? Orang nang balik, laki-laki balik berakal nang kada mau sembahyang berjamaah ke masjid. Nah itu sebabnya itulah. Jadi napa ngarannya? Jadi Imam Ahmad bin Hambal itu cuma wajib di sini kada fardu ain, pang wajibnya tak bawah sedikit anunya pemahamannya. Sama lawan Imam Abu Hanifah itulah menyatakan witir itu wajib, tapi definisinya itu tak bawah pada fardu ain. Mereka hampir-hampir sama lawan fardu kifayah lo cuma naik sedikit pula, naik sedikit. Makanya lah di dalam riwayat Rasulullah itu kada pernah sembahyang di rumah berjamaah atau kada pernah. Pasti di masjid kalau sembahyang wajib. Pasti di masjid sampai di papah. Rasulullah itu kada pernah meninggalkan sembahyang berjamaah. Mudahan kita termasuk orang nangka itulah biar garing itulah dituntun ya. Jangan sampai kita menjadi orang nang napa ngarannya rumah-rumah kita ini termasuk rumah nang kada disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi harta kita kada berfaedah jadinya. Pesan apa bisi harta banyak ya Rasulullah kada suka misalnya. Nah. Setelah itu maka sembahyang engkau 2 rakaat dahulu daripada berkata-kata. Pahyang dulu di situ. Dan 2 rakaat ini dinamai sunnah muakkadah. Muwafaqat itu bersesuaian antara ulama sufi dan fuqaha. Dan engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah qul ya ayyuhal kafirun. Ini sesudah sembahyang maghrib tadilah. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah setelahnya hanyar qul huwallahu ahad. Sama aja lawan yang tadi. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla ba'dal maghribi rak'ataini qabla an yantiqa ma'a ahadin yaqra'u bil ula bilhamdulillah wa qul ya ayyuhal kafirun bilhamdulillah wa qul ya ayyuhal kafirun wa fir raq'ati tsaniyah bilhamdulillah wa qul huwallahu ahad kharaja min dzunubihi kama takhrujul hayyatu min salakhiha."
Artinya, barang siapa sembahyang 2 rakaat kemudian daripada sembahyang maghrib, ini qobliyah, ba'diyah maghrib lah. Sembahyang 2 rakaat kemudian daripada sembahyang fardu maghrib, dahulu daripada bahwa ia bertutur, kada berpender-pender aja kita. Jadi orang nih sembahyang sudah napa maghrib berjamaah, lalu kada berpenderan beranai aja serta seseorang, kada berpenderan lawan seseorang, padahal ia membaca di dalam rakaat yang pertama di dalam sembahyangnya itu nih, yaitu alhamdulillah, ya maksudnya surah Al-Fatihah lah, dan qul ya ayyuhal kafirun, dan membaca ia pada rakaat yang kedua itu dengan alhamdulillah juga surah Al-Fatihahnya, dan qul huwallahu ahad. Niscaya keluar ia daripada segala dosanya itu seperti keluar ular itu daripada kulit kalumurannya, itu kah anu napa ular itulah baganti napa ngarannya, baganti selumur, baganti kulit, nah itu keluar, nah itu anunya lah, dosa-dosa tuh seperti itu keluar dari awak kita lah, apabila kita menggawi nang itulah, menggawi apa ba'diyah maghrib. Nah ini alhamdulillah nih lah, gawian-gawian ini sebertaannya memberi faedah untuk urusan akhirat kita. Dan adalah yang meriwayatkan hadis ini adalah Syekh Ahmad Al-Qusyasi dalam kitabnya yang bernama Bustanul Arifin. Sidin ada bisi kitab ngarannya Bustanul Arifin. Kada suah jawab pangulun melihat kitabnya inilah. Kada ada bisi. Kalau nang Imam Nawawi itu ada lah Bustanul Arifin juga rasanya lah. Iyalah. Imam Nawawi ada yang menulis kitab Bustanul Arifin, enggak ada khilaf. Ada nginggit siapa? Syekh Ahmad Qusyasi. Kada daulun di sini kada suah. Daripada Ibnu Najjar dan daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu sampai sanadnya kepada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Artinya maksudnya gawian ini atau hadis ini ada aja ambilannya, ada ambilannya. Kada mungkin ulama menulis itulah sebuah hadis kemudian diamalkan, disuruh mengamalkan telah. Pasti ada napa nang menguatakannya. Jadi kita tinggal mengamalkan aja lah, tinggal mengamalkan. Sini ini menerangkan benerai bahwa apa hadis ini napa ngarannya diriwayatkan di dalam kitab Bustanul Arifin itu. Ambilannya di situ di sini. Dan kemudian daripada sembahyang 2 rakaat ratibah itu maka engkau sembahyang 4 rakaat. Lalu imbahnya ditambah dengan 4 rakaat. Nah ini mun kada ada majelis ilmu itulah. Mun ada majelis ilmu, nah lalu anu inilah. Lalu nang 2 rakaat tadi ya. Munnya kada ada kegiatan yang lain misalnya, nah lalu kita kawa menambah, ada nang 4 rakaat menambah, nah, tambah 2 jadi 6 telah, atau 6 rakaat, kalau 6 rakaat jadi 8, dan dinamai akan dia sunnah awabin, ngarannya aja sih dia, nang 6 rakaat atau ini sampai 8 rakaat lah gurune. Kalau 2 tambah 6 lah, nang kita biasa nang kita ketahui itu 6 jepang lah. 6 lawan qobliyahnya.
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla bainal maghribi wal isya'i fa innaha min salatil awwabin. Rawahu Ibnu Nasar. Di dalam babul mim ya sidin. Artinya barang siapa sembahyang antara maghrib dan isya adalah sembahyang itu setengah daripada sembahyang awabin. Ngarannya di sini. Ngarannya sembahyang awabin. Walaupun sembahyang itu macam-macam ngarannya. Misalnya kita sembahyang misalnya lah 2 rakaat ba'diyah maghrib. Kemudian lagi munhandak misalnya sembahyang taubat misalnya di situ 2 rakaat. Lalu atau sembahyang sunat mutlak kah? Cuman apabila sembahyang antara maghrib dan isya, maka sembahyang itu kesimpulannya adalah disebut dengan awabin. Walaupun ngarannya lain-lain. Apalagi spesialis, maksudnya spesial. Memang dasar niatnya usolli sunnatal awabin. Ada juga yang memang khusus sembahyang sunat awabin. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'dal maghribi 6 rakaatin. 6 rakaat jalah. Ya kalau lah. Man shalla ba'dal maghribi 6 rakaatin qabla an yatakallama ghufira lahu dhunubuhu 50 sanah. Masyaallah. Barang siapa yang sembahyang maghrib kemudian sembahyang isya, setelah sembahyang maghrib itu 6 rakaat, dahulu daripada ia berkata-kata, niscaya diampuni baginya dengan dia segala dosanya sekira-kira 50 tahun. Nah inilah. Jadi bernilai umur kita 50 tahun. Kalau di dalam kitab Lubabul Hadis yang diambil oleh siapa Syekh Nawawi di dalam kitabnya Tanqihul Qaul itu sama dengan orang beribadat 12 tahun. Ada juga riwayat naga itu. Ada juga yang sama beribadat 12 tahun, ada yang ini 50 tahun. Tersalah pemberian Allah ya. Tersalah pemberian Allah. Kemudian dan kelakuan sembahyang yang 6 rakaat. Diterangkan sidin pulang lebih jauh. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang salih, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat wa kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ampun maaflah, taqabbalallahu minkum.